In the first half, we try to do what the coach say. We start losing. On the second half, we try to go to the win. It's a very difficult team, very difficult pitch. We do a better second half, but it's not enough to take the win. We're gonna try to do the best next one and take the 3 points to home. Bardzo ciężki mecz. Od początku gdzieś ta gra tam nie za bardzo nam się kleiła. Weszliśmy sennie w ten mecz. Mieliśmy kilka sytuacji. Wrocław również miał kilka sytuacji. 1-0 do przerwy. Po przerwie AZS strzelił na 1-1 i mecz się otworzył. AZS miał sytuację, my również mieliśmy sytuację. No nie szło nam dzisiaj, nie szedł nam dzisiaj atak pozycyjny, ale summa summarum takie mecze też trzeba wygrywać, także cieszymy się bardzo z 3 punktów, czekamy dalej. Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice, serce Zagłębia Miedziowego.